Disahkan di internasional Aceh nyoe sebagai negara. Na teuntra di luwa dan na teuntra dalam nanggroe. Ka siap geutanyoe deungon militer, nyan ka sah sebagai negara. Gampang that cara cok. Cuma ureueng geutanyoe hana tem. Peugah-peugah sagai. Na nyang koh, silakan. Nyan sang Cik Mul watèe buka puasa meunoe teuntèe paih that keunong kuah sigamèng. Cik Mul. Bèk ilèe. Cik Mul watèe referendum ilèe kira-kira padum na umu Cik Mul? Nanti ka naroh jak roh. Ka nyan meunoe ju Cik Mal, kan? Jadi, bèk lé, bèk lé. Nyoe geutanyong bak lôn, kan? Geutanyong bak lôn, lôn jaweueb. Di ureueng geutanyoe pada masa nyan geucok referendum nyan salah lôn peugah. Ilôn lôn kheun salah ju uroe nyoe. Ureueng geutanyoe pada masa nyan geucok referendum nyan salah total, 100% salah total bansa Aceh geucok referendum. Karena nanggroe Aceh nyoe hana tajok keu gob. Nanggroe Aceh nyoe mantong terdiri dari negara, dari bansa nanggroe Aceh Darussalam. Keupeue tajak cok referendum? Seandai jih pada referendum nyan geupeugöt cok negara, kon cok referendum, lôn rasa cukup gampang pada masa nyan karena hana le TNI Polri di Aceh. Karena masa nyan hana TNI lom. Gohlom ramé. Payah disewa TNI bayaran. Tapi meunyoe pada uroe nyan ureueng-ureueng carông profesor nyang na di Aceh mandum geukomitmen untuk cok negara, lôn rasa leubeh gampang. Tapi nyan hana komitmen karena geupike le bagian singoh. Meunan cara. Mati na dua boh cara. Na lhèe boh cara. Nyang peurtama Bang Romantis peugah bunoe saboh cara. Nyang keudua Cik Mul peugah bunoe saboh cara, berarti ka na dua boh cara untuk cok. Na Bang Kumaji saboh teuk ataupun Teungku Ibrahim. Tabi saboh-saboh pendapat. Jadi, meunyoe bak lôn, beutôi lagèe kheun Teungku Cik Remul nyoe. Dan nyang terutama sekali, nyang terutama that-that, sinkronkan dulu nyang di luwa ngon nyang di dalam. Dan nyang berbuat nyoe ureueng di dalam. Karena hana mungkin ureueng di luwa nyang berbuat. Nyang berbuat tetap ureueng di dalam. Nyang peunyata ureueng di luwa. Kon meunan? Berarti Cik Teungku Muhajir, droeneuh neujok cara laén saboh bèk neupeukuat cara Cik Mul. Cik Mul ka na saboh. Teungku Romantis kali geupeugah tanyoe saboh. Droeneuh saboh. Cara nyang laén, meunyoe cara nyang laén, hana tatu'oh peugah. Kecuali rot bideueng ekonomi. Ha, berarti ka na lé, ka na lé berarti. Teungku Jambu, silakan Teungku Jambu. Cara kiban tanyoe. Meunyoe bak lôn nyang keu lagèe nyan cara, karena nyoe akan terjadi perang dunia ketiga, geutanyoe wajéb tapula meunilam teuh ata sapo. Insya Allah berhasil tanyoe, lagèe haba cerita nyoe meunoe ka akan sukses tanyoe. Peue nyang tapeureulèe na mandum. Ka peuet boh. Cik Man kiban, Cik Man? Oh, that Teungku Mong. Geupeugah lé Teungku Mong lempah. Bak lôn ngon bendeng mirong. Jadi meunoe, ai nyoe ka, ai boh ka tamupakat peugah sigoe-goe sapo, ka meunan. Jadi dalam geupeugah lé Cik Mul na beutôi jih cit, ya. Cuma saboh poin. Nyan nyoe, ai nyoe versi lôn, ya. Jadi uroe nyoe mandum geutanyoe berkeinginan yang sama. Tapi kemampuan dan kapasitas untuk talakukan nyan hana. Nyan harôh taakui deh. Hana mampu deh ureueng untuk tapeujak buet. Meunyoe seandai jih mampu, ka tapeujak buet. Keu nyan jawaban jih. Ha, nyoe na nyang mantah teuk, "Oh, bèk peugah lagèe nyan Cik Man, i kamoe mampu peujak buet." Ka keunan. Bukti jih tan. Nyan realita. Meunyoe neutanyong, Mana, Cik Mul, nyang droeneuh peugah nyan bunoe, na kheueh peugah bahwa langsung mahse kan, tapi untuk tapeujak buet nyan. Jadi tangienglah watée masa u likot, watée nyang geupeujak buet lé wali. Wali geurekrut aneuëk bansa geuba u luwa untuk geupeulatihan geupeujeuet keu teuntra, teuntra prang. Bacut na keuleumahan dalam pandangan lôn, dalam Nyang sinyal Cik Mun hana goe ni. Bék neupeugah pandangan nyan. Sinyal Cik Mun. Na kheueh geurekrut aneuëk bansa untuk bagian diplomasi, kureueng watée masa nyan. Ya, jadi untuk bagian teuntra nyan ka beres that. Untuk peujak buet watée nyan. Ya, na hasil. Tapi bak bagian peujak buet diplomasi, inan iduek keuleumahan. Jadi, pakiban pun tapeujak buet inoe dalam, sewaktu bagian diplomasi leumah, maka ujong cerita zong nyoe keu aneuëk jinoe. Jadi, keuleumahan nyan uroe nyoe harôh tatôb lé, harôh tatutupi, harôh tapeukuat. Meunyoe untuk tapeujak buet ukeue, kon jinoe peujak buet ukeue, karena harôh tatôb keuleumahan nyan lé. Jadi, cara tôb keuleumahan nyan pakriban? Ya. Na lôn peugah-peugah lam komal, baik lam komal nyoe barokon na lôn peugah, lam komal laén na cit lôn peugah-peugah. Jadi, salah saboh cara uroe nyoe, nyoe peumeurintah Aceh uroe nyoe kon lam jaroe ureuëng geutanyoe. Teuseurah, ada opini atau ada persepsi bahwa awaknyan pengkhianat, awaknyan lagée nyoe, awaknyan, nyan teuseurah. Tetapi nyang sama-sama tahu nyang bahwa awaknyan mantan peujuang. Sekian persen dalam até tetap berkeinginan Aceh nyoe berdaulat. Di antara geutanyoe inoe lam komal nyoe, bék lé tapeugah jiôh lé, di antara geutanyoe lam komal nyoe inoe. Seandai jih na nyang toe deungon pihak-pihak terkait nyan, deungon pemerintah uroe nyoe, baik di kabupaten maupun di provinsi, nyang peureulée talakukan yaitu memberi pendapat ke mereka untuk direkrut aneuëk bansa, aneuëk-aneuëk muda jinoe dipeujak sikula, jak jok beasiswa, dikirém keudeh u luwa nanggroe khusus bak bagian jurusan ilmu diplomatik. Bék jak jok jurusan jak kirém keudeh u luwa nanggroe perbandingan mazhab lagée nyang ka lheueh-lheueh. Nyoe berbicara peue nyang harôh talakukan untuk fondasi perjuangan. Jadi nyan nyang harôh dilakukan uroe nyoe. Cok aneuëk sikula nyang tamat SMA keh, ataupun meunyoe mungken jeuet tamat dari SMP mulai jok keudeh u luwa khusus, paleng kureueng metode jih meunoe. Nyoe tanyoe peugah ba tok, oh, wah, peugah-peugah ba tok, Pak. Jadi, nyoe jih meunoe. Kirém tingkat paleng kureueng 20 boh neugara. Dalam saboh neugara 10 droe. Harapan dalam 10 droe nyan na sidroe nyang jeuet keu ureuëng. Nyang jeuet keu ureuëng dalam artian nyang jeuet beutôi-beutôi jeuet keu tonggak peujuangan. Ipeubuet peue nyang cita-cita ikirém jih keudeh. Jadi, bék meuharab leubeh. 10 persen jih meuharab. Bék kirém 10 persen, harab 200 persen, hana jalan buet. Jadi, dalam 10 droe sidroe tameuharab beujeuet. Jadi, meunyoe seandai jih jeuet dalam saboh neugara nyan, pulom jih meuhase itamong dalam lingkup peumeurintahan ke depan, maka kana perwakilan Aceh Merdeka dalam negara nyan. Ya, jadi meunyoe na 20 boh negara, na lah 20 ureuëng-ureuëng Aceh Merdeka inan i dalam negara. Inan lah harapan geutanyoe bak mewakili aneuëk bangsa nyan, nyang ngajak, nyang bithée teuntang peujuangan Aceh ke depan. Inan lah dasar meuteumé dukungan. Gob keu tanyoe. Nyan nyoe meunurot lôn. Jadi, meunyoe uroe nyoe nyan talakukan, maka untuk tapeujak buet nyan 20 thôn ukeue deh, baru jeuet tapeujak buet. Karena dak tapeujak buet jinoe hana soe sambot lom ideh. Nah, nyan nyoe bak bagian nyan. Uroe nyoe tapeujak buet ju. Inoe di dalam, krang-krung, krang-krung. Nyang peujak buet lobi ideh watèe soe? Hai pike, ya, tingkat Teungku Pajeri sidroe. Atau Teungku Hanif dua wèk-wèk inoe dalam. Bak geudong PBB. Meunyoe hana ureueng cuntok lagèe jeuet-jeuet negara. Tacok contoh jinoe. Nyoe keu contoh bèk dakwa tu. Pakon posisi negara kafé laknatillah nyan Israel nyan idukong lé negara-negara laén? Karena jeuet-jeuet negara na ureueng. Jeuet-jeuet negara, ulôn di Eropa, na ureueng jih. Tahan gob. Nah, inoelah dukong jih mangat dijak. Nah, meunyoe meunurot lôn lagèe nyan. Bacut tadi. Idon jaringan agak kurang paham. Sekian ilèe. Göt, berarti nyan ka na limong boh cara. Teungku Ibrahim, silakan Teungku Ibrahim. Kiban cara droen? Nyoe ka na limong boh cara berarti. Teungku Ibrahim, silakan Teungku Ibrahim. Kiban cara droen? Nyang laén ho bèk iem. Nyang cit, nyoe nyang peugah Cik Mul bunoe kan, bahwa nyan untuk struktur negara, lagèe Cik Mul peugah bunoe. Tanyoe beuna tentara, beuna diplomasi, beuna kabinet, beuna rakyat. Nyan berarti diakui lé negara laén, tanyoe berarti na jeuet tabeursatu negara, jeuet saboh negara. Beuna atra nyan, nyan ka beutôi lagèe Cik Mul peugah bunoe. Tapi bukon untuk cok merdeka, bang, karena laén jeuet cok merdeka, han jeuet si Cik Mul. Payah pakat meulhö lé, bahkan awak kah kana negara. Kana rebut, meulhö ngon lôn lé peugah. Nyan, ka meulhö talo tu kacok, nyan, talo. Untuk tapeupanyang lom, untuk bèk na cara meulhö, hana cara sang romantis. Meunoe, meunoe, meunoe. Galom tu bak meulhö nyoe mantong teungoh tapike cara nyoe, padum boh cara, kana limong boh cara tanyoe. Bèk lé tapike keu meulhö lé nyoe. Ku power, kiban cara droen? Ku power lang ka teungoh. Teungoh na ureueng beuet. Oh, tajok bak Teungku Ibrahim. Teungku Ibrahim nyoe. Teungoh payah tapeugah. Teungoh saja nyoe, karu-karu that nyoe. Oh, simak lah. Tajok bak Teungku Ibrahim. Teungku Ibrahim, apa? Assalamualaikum, Teungku Ibrahim. Teungku Ibrahim. Enteuk baru tabahas enteuk saboh-saboh cara, saboh-saboh cara kan. Berarti saboh-saboh sapo tabahas enteuk. Ya, ban nyoe pandangan lé cara jih bukon na limong boh cara. Enteuk toh nyang tasetuju. Teungku Ibrahim nyoe kiban cara? Nyoe hana geujaweueb Teungku Ibrahim, ka meuteun nyoe. Ka payah neujaweueb droen Teungku Yusuf. Ho ka Teungku Ibrahim. Ka geupeuseungab droe nyan.